פון שניים ליום או לתמיד. פון מארגן. מארגן? איך בין נאך נישט מארגן. איך בין דאך יעצט שבת. שבת האב איך א מצוה פון היינט צו ברענגען מוסף. זאגסטו מיר איך זאל נישט מקריב זיין מוסף ווייל מארגן האב איך א בכבוד'יגע מצוה. בכבוד אהין בכבוד אהער, ס'איז מארגן. יעצט בין איך נאכנישט מחיוב, דאס בין איך היינט מחיוב. קען א מענטש זאגן, ערב סוכות זאגט ער, טאמער איך וועל יעצט קויפן א לולב וועל איך נישט האבן געלט אויף איבער א יאר שופר. נאר ביז ק ק. ער וועט יעצט קויפן לולב וועט ער נישט האבן איבער א יאר שופר. וואס וועט מען זאגן א נארמאלער מענטש? ס'איז א נארמאלער מענטש. קויף לולב וועט ער איבער א יאר ער איז נישט קיין שופר. ביסט יעצט מחיוב פון די שופר פון איבער א יאר? ביסט צודרייט? האט דער איד וואס האט געהייסן בשמו הטוב יוסף חיים דוד רייך האט געזאגט וואס איז די גרויסע שאלה? איך האב א אפענע משנה און א אפענע גמרא. אפילו קונה מסביב בכל מקום, אבער מפני שהם תדיר, דאס איז די לשון המשנה. אבער וואס איז די דין תמידים דמחר און מוספים דהשתא? א ספק. נישט נאר א ספק, ס'איז א מיבעי ליה איפשיטא. א מיבעי ליה איפשיטא. שרייט ארויס דער תלמיד, רבונו של עולם, איך בין יעצט נישט מחיוב פאר מארגן, איך בין יעצט מחיוב פאר היינט. פון דאנעט איז געדרינגען מוכרח להדיוט יש חיוב מצוה לפני זמן המצוה. ואם לא כן מה בכך דתמידים דמחר יש בהם עדיפות ומעלת תדיר, הלא היום אין עדיין החיוב של מחר. ומה מועיל עדיפות המצוה בזה, אם אין חיוב מצוה עדיין כלל. על כרחך למדנו משם דיש חיוב מצוה לפני זמן המצוה. עד כאן דברי תלמידי החביב ויפה מאוד העיר. אוי האט ער גוט געזאגט מיין תלמיד. ער בארימט זיין תלמיד מער ווי ער בארימט זיך אליין מיט זיינע רייד. דאס איז די ראיה וואס דער תלמיד האט געברענגט. איך שטעל מיך דא אפ, דא איז נאך א ראיה וואס איך וויל אויף איר רעדן. איך שטעל מיך דא אפ כדי מ'זאל קענען רעדן אביסל מיט אונזער מהלך. אמת איז אז די שאלה איז נשאל געווארן אביסל אויף אן אנדערן אופן אין תשובת הריטב"ז. דאס ווערט געברענגט אין חכם צבי. דער הייליגער חכם צבי ברענגט א תשובת ריטב"ז. די תשובת ריטב"ז זעט מען וואס וואס אידן האבן נעבעך מיטגעמאכט. דאס מיטמאכן האט געברענגט חידושי תורה. דער וואס וועט וועלן נאכקוקן שאלות ותשובות חכם צבי שאלה ק"ו 106. כתב מורינו רבי דוד בן זמרה, דאס איז דער ריטב"ז, נישט דער ריטב"ז דער סלוצקער נאר דער ריטב"ז פון מצרים, ער איז געווען בזמן האר"י, זמן שיטים קבצים געווען זיין תלמיד. היה איש אחד מאנשי בני ישראל שהיה חבוש בבית האסורים. נע, א איד זיצט אין תפיסה. ובאו הממונים על בית האסורים משום סיבה ונתנו לו רשות לצאת פעם אחת בשנה. מ'איז געקומען צו דעם אידן מ'האט אים געזאגט עפעס צוליב א סיבה, איין טאג קענסטו ארויסגיין פון תפיסה. גיי ארויס פון תפיסה, גיי אהיים, און דארפסט צוריק קומען. וועלכע טאג זאל ער זיך אויסקלויבן, גייט ער און ער שיקט א בריוו נעבעך צו דעם ריטב"ז וואס ער איז געוועזן דער חכם באשי דער הויפט רב אין קאירא, זאל ער עס האלטן אויף ראש השנה ער זאל הערן שופר, זאל ער עס האלטן אויף פסח ער זאל עסן מצה, זאל ער עס ארויסגיין היינט און דאווענען מנחה בציבור. דאס פרעגט א איד. ווער זאל איך נעמען דעם טאג? דאס שטייט אין תשובת הריטב"ז. וכתב לו רבי דוד בן זמרה, אין חוששין למצוה קלה או למצוה חמורה, אלא קיימא לן אין מעבירין על המצוות, המצוה הראשונה שתבא לידו ואי אפשר לעשותה בבית האסורין, יעשנה. ערשטע מצוה וואס קומט פאר. ס'איז א טרוקענע מיטוואך, ס'איז פארגעקומען יעצט א שחרית מנחה מעריב וואס איז מצוות היום, א דרבנן אפילו, דא שרייבט ער בסוף התשובה, ער ברענגט עס נישט אפילו דרבנן זאגט ער, האסט יעצט א מצוה. און ער לייגט צו, דו האסט נישט קיין מצוה יעצט צו פאסטן יום כיפור. האסט נישט מצוה יעצט פאסטן יום כיפור. ביז יום כיפור קומט נישט, האסט נישט קיין מצוה פאסטן יום כיפור. דו האסט נישט קיין מצוה יעצט צו נעמען לולב, דו האסט קיין מצוה יעצט צו נעמען מצה. ס'איז א טרוקענע מיטוואך, א חשון מיטוואך. היינט האסטו א מצוה צו דאווענען בציבור מיט אידן, גיי ארויס פון תפיסה צו דאווענען. קומט דער חכם צבי און ער זאגט אויף דעם ריטב"ז, והא אצלי תימא רבתי, דהלא מיבעי לן במסכת מנחות, ציבור שאין להם תמידים ומוספים, הייז בהם קודם. ומוקים לו במוספין דהאידנא, ס'איז שבת, ברענגען יעצט דעם מוסף, אדער נישט ברענגען היינט דעם מוסף ותמידים דלמחר, ווייל תדיר עדיף ממקודש, ואי כסברת הרב ז"ל, טאמער ער איז גערעכט דער ריטב"ז, אף הוא תדיר עדיף, לאמיר שוין זאגן אז תדיר איז עדיף, אבל מוספין. צריכים להיות קודם, דהיינו מביאם אל המצוות. אלא ודאי מדברי הגמרא הזו נמצא הרב טועה בדבר משנה. מלך החמשי, אין א שארפע מ. דא שטייט נישט אין משנה, דאס איז א גמרא, אבער ס'איז טועה בדבר משנה, פארן טיטל איז דאס טועה בדבר משנה. וואס זאגסטו דא? לא היה ולא נברא, ס'איז מארגן, אבער דו דארפסט הקדמה אויף מארגן. וואס האט איר געזאגט אזא פשיטות אז איר האט נישט געוויסט פון א משנה? מילא דער רידב"ז האט נישט געוויסט האט איר אויך נישט געוויסט. אלא ודאי דלא אמרינן אין מביאין על המצוות אלא בשתיים שוות. דאס איז חשוב'ער, און דאס חשוב'ער, מען ווארט אויפן חשוב'ער. דאס איז א לא יפשט עס. לא יפשט. לא יפשט אין די גמרא פון די קידוש איז עדיף, אבער טאמער תדיר איז עדיף ווארט מען. ס'הייסט אין די גמרא איז איפשיטא אז טאמער ס'איז עדיף, יעצט לכאורה, לאמיר זאגן אז אין בית האסורין קען מען נישט פאסטן יום כיפור, לאמיר זאגן אז ס'רעדט זיך בזמן הבית מצוות פסח, מצוות פסח איז כרת, פאסטן יום כיפור איז כרת, און דאווענען היינט מעריב אפילו ציילן היינט ספירת העומר איז א דאורייתא א דרבנן א מצוה, איז דאך חשוב'ער, איז דאך נאך חשוב'ער די מצוה. נאך גלייך געווארן. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תכף, תכף נגיע. כל מה שיכול להיות יכול להיות שמעת פעם ממני, אז חבל לקחת את זה. אף על פי שאני בעצם רוצה להגיד משהו אחר, אבער. דער חכם צבי בלייבט מיט א מיט א מיט א שאלה. אז גוט זאגט ער מ'האט מיך נישט געפרעגט די שאלה ווייל איך וואלט נישט געהאט געוויסט וואס איז באמת חשוב'ער. זאגט ער אז ס'איז זייער שווער וואס מצוה יש בכרת ווען וועלכע מצוה וואס מצוה איז איז כדאי אריינצוקוקן דער וואס זעט דער גאנצע סימן. איך שטעל עס נאר צו אז דאס וואס תלמיד אחד פון רבי יוסף ענגל האט געזאגט קודם אין אפאר מיטוואכס דער חכם צבי וואס האט געלעבט 300 יאר פאר אים 200 יאר פאר אים און ער האט שוין געשריבן אט די ראיה אקייגן דברי הרידב"ז וואס דער רידב"ז לכאורה טועה פון א פון א אפענע סוגיא. און די גאנצע שאלה וואס זיי פרעגן, האבן מיר אן אפענע סוגיא. איז דאס איז די זאך וואס כ'האב געוואלט זאגן שלא לפי עיקר השיעור, אבער אויך איינע פון די עיקרים, ס'איז דא י"ג עיקרים, י"ג עיקרים אין אמונה, איז דא צוויי עיקרים אין דעם שיעור. אז דער עיקר איז א זאך וואס מיין ברודער האט מסתם געהערט פון מיר, דאס איז שוין אן אלטע מעשה וואס איך האב צוגעשטעלט א שפת אמת. די הייליגע שפת אמת אין מסכת זבחים, נישט אין מנחות. ס'איז די זעלבע סוגיא סיי אין זבחים פ"ט און סיי אין מנחות. די הייליגע שפת אמת אין זבחים. זאגט א זאך, ער זאגט אז ס'איז מפני הדוחק, ער זאגט אז ס'איז א דוחק, אבער איך ליין פאר די שפת אמת, ס'איז זייער א חשוב'ע שפת אמת. דף פ"ט עמוד א', דאס איז תחילת פרק עשירי במסכת זבחים, דארטן שטייט אין משנה התמידין קודם למוספים, אין דעם זעלבן טאג, אין א שבת, תמיד איז פאר מוסף, ווייל די תמיד פון שבת איז הייליג אזוי ווי מוסף פון שבת, איז עס סיי תדיר און סיי מקודש, איז די תמיד איז פאר מוסף. זאגט דער שפת אמת, הנה במסכת מנחות מיבעי לן, מוספים דיומא, ותמידים דלמחר הי קדים, או תדיר או מקודש. דאס איז די סוגיית הגמרא אין מסכת מנחות וואס מיר האבן פריער געברענגט, דער תלמיד האט געברענגט פון קראקע, די זעלבע אויך דער רידב"ז. ויש לי לתמוה זאגט דער שפת אמת, איך שטיי מיט א וואונדער, למה לא אמרו שמה שעיקר חובת הזמן לפנינו היא עיקר החיוב, ומה לי החיוב שלמחר? פארשטייט זיך די גאנצע זאך, מארגן וועסטו האבן א מכובד'דיגע קרבן, אבער מארגן איז נאר מארגן, וואס איז מיט היינט? ס'איז דאך היינט, היינט איז חשוב'ער. ומתוך הדחק, שפת אמת האט נישט געקוקט אין אחרונים, האט נישט געזען די רידב"ז, האט נישט געזען די חכם צבי, מתוך הדחק. נראה לי לומר, אדער אפשר לי לומר, דדווקא בקרבן תמיד, דכתיב ביה תמיד, על כן אם למחר לא יקריבו תמיד, גם התמיד של היום אינו תמיד כדבעי למהוי, לפי שעיקר מצוות התמיד היא תמיד, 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 תמיד בכל יום. דער שפת אמת זאגט נישט די פיר מאל תמיד פארשטייט זיך, ער רעדט בקיצור. קרבן תמיד האט אין זיך א מבהיל'דיגע זאך וואס איז נישטא בכל המצוות. דער מהות פון קרבן תמיד איז דער היינט מיט די מארגן מיט די איבערמארגן. ס'איז נישט נאר וואס דער אייבערשטער האט געזאגט ברענג א עולה. דער אייבערשטער האט געזאגט ברענג תמיד א עולה. ברענג מיר שטענדיג יעדן טאג צוויי קרבנות. הייסט עס היינט איז דער מחיוב פון די מארגן מיט די היינט זענען משולב זה בזה. ווייל די מארגן שאפט די היינטיגע תמיד. ווייל זאלסט היינט ברענגען תמיד און א יאר שפעטער נישט ברענגען, איז נישט נאר די יאר שפעטער נישט געווען קיין תמיד, די היינטיגע תמיד איז שוין אויך נישט קיין תמיד. נישט אז מען זאל אים נישט מקריב זיין, אבער עס פעלט שוין דער תמיד. עס פעלט עס איז די היינטיגע תמיד זאגט דער שפת אמת. דאס איז די פשט אין די גמרא. נישט די מארגנדיגע. ווען ס'וואלט געוועזן די מארגנדיגע וואלט קיין שאלה נישט געוועזן, קיין שאלה נישט געוועזן, בשום אופן. ס'איז נאך די מארגנדיגע. איך האב נישט קיין חיוב פון די מארגנדיגע, איך האב א חיוב פון היינט. תמיד איז די איינציגע זאך וואס די מארגנדיגע און די היינטיגע. מורא'דיג. ס'איז אזוי מורא'דיג ס'האט צו לעקן די פינגער. אבער אז שפת אמת ליינט זאגט אז ס'איז א דוחק. אז ס'איז א דוחק. נאר פארליין נאכאמאל. מתוך הדוחק אפשר לי לומר. דדווקא בקרבן תמיד. משום דכתיב תמיד. דהכא אם בטל הקרבן של מחר. הוא יחסר גם בתמיד של היום. דלא יהיה תמיד. לפי זה אפשר דמוסף ראש חודש שחל בערב שבת, קודם למוסף דשבת דלמחר, טאמער ס'איז א פרייטאג ראש חודש, וועט מוסף פון היינט און די מוסף פון מארגן אף על פי אז ס'איז מקודש, ווייל שבת שטייגט איבער די קדושה פון קדושת ראש חודש, שבת איז מארגן, ראש חודש איז היינט, איז מוסף פון ראש חודש פרייטאג אדער מוסף פון שבת, זאגט ער שבת אהין שבת אהער שבת זאל גיין ווייטער, איך דארף היינט ברענגען. אבער טאמער דעם דריטן טאג וואס וועט זיין? אמת. נו, עס פעלט ווייטער דעם טאג. מיר זאגן אזוי. דארף נישט טראכטן וואס מיר זאגן אזוי, ס'גייט איינער אינדרויסן, ס'גייט איינער אינדרויסן אין גאס, ער האט נישט קיין העמד, ער האט נישט קיין הויזן. געט מען אים אפאר הויזן, זאגט ער, אבער איך בין אן א העמד. זאגט מען, טו דיך דערווייל אן די הויזן. פארשטייט זיך. ווייל ס'איז אוודאי פיל חשוב'ער ארויסצוגיין אין גאס מיט הויזן אן א העמד, ווי איידער נישט מיט א הויזן און נישט מיט א העמד. אז ס'עט נישט זיין מארגן א תמיד און ס'עט נישט זיין איבערמארגן א תמיד, עט פעלן שטארק אין די היינטיגע תמיד. אז ס'עט מארגן יא זיין, ס'עט איבערמארגן נישט זיין, עט די היינטיגע תמיד זיין עפעס חשוב'ער, ער האט אפ אפאר הויזן. אז דאס איז דאך געוויס אז אז עפעס חשוב'ער איז דאס. ניין, די איד פרעגט, טאמער דער ענין פון די מארגנדיגע שאפט אויף היינט, דארף מען טראכטן, אויף איבערמארגן האסטו יא, האסט נישט אויף איבערמארגן, שטעל דאס אויף צו די היינט, איז סיי ווי שטערט עס, איז וואזשע, דאס האט ער געפרעגט די. וואס ער קען, האסט דא צוויי שעפסעלע, איז זיי ממשיך דעם טאג. ניין ניין, וואס איך קען נישט. די איד פרעגט א קשיא, טאמער באמת די מארגנדיגע תמיד שטערט היינט, איז די איבערמארגנדיגע תמיד שטערט אויך היינט, איז האב איך אויף תמיד האב איך נישט. וועל איך נישט נעמען אויף מוסף. אבער כל אשר תמצא לעשות בכחך עשה. עשה, זאל זיין עשה, אבער דא איז נישט קיין עשה. עשה. דער עיקר, טאמער טאקע, עס קען זיין ס'איז א סברת המקום להפליג בזה, קען זיין מ'קען זיך קריגן מיט מיר, אבער איך האלט אז די סברה איז אז טאמער איך האב א מארגנדיגער תמיד, איך האב נישט קיין איבערמארגנדיגער תמיד, איז די היינטיגע תמיד חשוב'ער ווי איך האב נישט נישט מארגן נישט איבערמארגן. איז וויבאלד ס'איז חשוב'ער דארף איך טון וואס איך קען כדי ס'זאל זיין חשוב'ער די היינטיגע תמיד. און עצם זה אז מ'זאגט בית דינים איז שוין א טעם. יש את התמונה הכללית של תמיד של כל השנה, ויש גם של היום כאילו. זה לא סותר, את זה של היום יש לי. זה לא שאני אומר שהמצווה היא כמו עשיית ספרים שאם אתה שכחת יום אחד, יש לך לפי הדעות שצריך את כל הסכום. בטח כל יום זה מצווה נפרדת. יש גם את המצווה של כל יום. בטח. ויש גם את המצווה הכללית שזה של מחר אין לך אז גם קצת פוגם היום, אבל יש גם זה פוגם את הדין השני של הכללי. יכול להיות שכך. הדין של היום, בטח שיש. זה ברור. אין ספק שאם אין קורבנות אחרות חוץ מתמיד של היום, ולא יהיה כל השנה, אין ספק שאנחנו חייבים להקריב קורבן תמיד. וזה לא יסתפק אף בן אדם. חייבים להקריב קורבן תמיד, גם אם לא יהיה לי מחר. השאלה היא רק כשיש לי מחר, האם הקורבן של מחר הוא קורבן של היום, או קורבן של מחר? אז הייליגער שפת אמת זאגט גיטין א מורא'דיגע זאך. אז דאס וואס דער חכם צבי האט אפגעפרעגט דעם רידב"ז איז להוריד ולרמוז. דער עולם קאכט, דער עולם קאכט ברוך השם. זאגן מיר אז אז מיר האבן אזא שפת אמת, גייען מיר צוריק צום חכם צבי מיטן רידב"ז, און מיר זאגן האפ, דער רידב"ז איז נישט קיין תומך במשנה, און דער רידב"ז איז גערעכט, מ'דארף ארויסגיין פון תפיסה, קלויב דיך אויס א טאג צו נישט, ווייס איך נישט, אבער דער משנה פון די מארגנדיגע תמיד וואס דאס שפילט א ראלע לגבי היינט איז אן עקסטערע זאך. אז חכם צבי האט געפרעגט אויפן רידב"ז וואס איז מיט דיר האסט פארגעסן א אפענע סוגיא, מ'זעט דאך אז די מארגנדיגע ווייל ס'איז חשוב'ער איז היינט שוין משפיע, נאר בייטאג. נאר בייטאג. אמת איז אז ס'איז דא א תוספות אין מסכת יומא ל"א וואס פון דארטן איז לכאורה אפגעפרעגט אפ אינגאנצן דער שפת אמת, עס פרעגט אפ אינגאנצן דעם דער ענין וואס ס'שטייט דא, אבער דאס איז שוין אן אנדערע שאלה. איך האב נאר געוואלט לגבי די ראיה וואס ער האט געברענגט, אפפרעגן די ראיה און ברענגען דעם שפת אמת. דאס איז תדיר. ער זאגט דאך דאס איז תדיר. ער זאגט נישט אז דאס איז דער תדיר פון תמיד. אמת, אמת, אמת. זענען מיר דא טייערע אידן, איך וויל מיט אייך רעדן דיבורים כדי מען זאל ארויס.